gwybod beth ti'n mynd i roi. Ti'n gwybod beth dwi'n mynd i roi? Os beth dwi'n mynd i roi? So, da ni'n gweithio ar y radio chydig wythnosau nôl, ac oedd Emma yn y studio yng Nghaerdydd. A nath Emma reid breaking news ar y rhaglen radio yn dweud bod Mae'n yn sefyll rei tu allan i ffenast y studio. A nath o gyffroi chdi'n lan yn do? Do. A wedyn nath Trystan ddeitha fi i nocio ar y gwydr. Os di Trystan yn gofyn i fi wneud rhywbeth, dwi'n gwneud. Ai, Jeremy! Dwi'n meddwl am dim byd. Si fi ateb hwn ta? Bo hi'n daclusach yn y car. O, dwi di gwella. A dyna pam nes i reid hwn. Dwi di gwella. Botol dŵr pwy? Oh, gosh! Dwi'n gwybod sut i'n sillafu fe. Pymyd... Dwi ddim yn gallu deud o. Be di o? Pumice stone? Pumice stone. So'r hen garag yna ddech chi'n iwsio i grefu crem calad oddi ar eich traed. Llygod. Yn difrifol. Sut ti'n sillafu pumice stone eto? Paid. Bydwraig? Ia. Neu midwife? Ia. Ynde? Paramedic, gyrru'r ambulance. Yr ambulance. Neu beth swn i wedi deud. Darllen y news. Darllen y news. A dyna i chi'r cyfan o'r stafell newyddion am y tro. Mi fydd y bwletin nesaf yma ar S4C am 5 munud i 9 ond gyda i yma. A'r tîm i gyd, diolch am eich cwmni heno. Nos da i chi. Nos da. Mae'n siaffo bod.